Virðulegi forseti. Mér langar til að gera grein fyrir afstöðu Bjartar framtíðar til þessa frumvarps og þá jafnframt mínu atkvæði. Hér er lagt til að lækka veiðileyfagjöldin svo um munar. Flestir eru sammála að við séum að tala 9-13 milljarða í tekjutap fyrir ríkissjóð á þessu og næsta ári. Þetta er stóra málið. Hér hafa margir tekið til máls og verið ósammála og það hefur verið athyglisvert. Þau verið athyglisumræða því að við erum ekki að tala það sem við erum sammála Ekki það sem að sameinar. Það meira í þessu máli sem að fólk sammála en það sem að skilur okkur að. Við eigum að vera að vinna út frá þeim pól það sem að, já, saman og því að það leiðin til lausnar. Það hefur verið góðu bragur að því að atvinnuveganefnd hefði geta gert hér sameiginlega breytingu við þetta frumvarp. En við höfum ekki því miður látið reyna á það. Minni hlutin lagði hins vegar fram breytingatillögu sem til góða sem ég vona að þingmenn stjórnarflokkana hafi lesið. Þingflokkur Bjartar framtíðar leggst gegn lækkun á veiðileyfagjaldi og greiðir atkvæði á móti greinum 2 og 3 en við tökum ekki afstöðu til greinu númer 1. Það margt ágætt en ákvæði heimildir ráðherra óljóst.